Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ, Мальвина Петрова, паллаштарӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Ҫӗр ҫыннишӗн чи яваплӑ тапхӑр ҫитрӗ. Ҫурхи ӗҫсене туса ирттерме 2 миллиард тенке яхӑн кирлӗ. Яковлев вулавӗсем ҫӗнӗлле. Артистсем чӑваш драматургине тишкереҫҫӗ. Ирӗклӗхе хӳтӗлекен ҫамрӑксем. Конкурсра мала тухнӑ шкул ачисем Артека каяҫҫӗ. Кӑҫал республикӑра 560 000 гектар ҫинче тӗш тырӑпа пахча ҫимӗҫ акса лартса ҫитӗнтермелле. Вӗсенчен 324 000 гектарӗ ҫурхи культурӑсем. Хатӗрленӳ ӗҫӗсем еплерех пыраҫҫӗ, вӑрлӑхпа техника ҫителӗклӗ-и? Ҫӗр ӗҫченӗсен патшалӑх енчен пулӑшу кӗтмелле-и? Кун пирки правительство ҫуртӗнче калаҫрӗҫ. Ҫурхи пӗр кун хӗлӗпе тӑрантарать тенӗ ватӑсем. Ҫакна асра тытса ҫӗр ӗҫченӗсем кашни самантпа тухӑҫлӑ усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Хирсенче юр выртать пулин те ҫакӑ лӑпланса лармаллине пӗлтермест. Тӗш тырӑпа пӑрҫа йышши культурӑсем, выльӑх апачӗ, ҫӗр улмипе пахча ҫимӗҫе ҫӗр типиччен лартса хӑварас пулсан хатӗрленӳ ӗҫӗсене чылай маларах ирттерни пӗлтерӗшлӗ. Хуҫалӑхсенче хӗрӳ ӗҫ пуҫланнӑ та ӗнтӗ. Хӗрсе кайсах ака-сухана хатӗрленеҫҫӗ, сӑмах май кӑҫал уйсене ака уйӑхӗн ҫурринче тухма палӑртаҫҫӗ. Халӗ вара ҫунтармалли-сӗрмелли материалсем янтӑлаҫҫӗ, удобрени, вӑрлӑх хатӗрлеҫҫӗ. Вӑрлӑх тенӗрен ку енӗпе ҫитменлӗхсем пулмалла мар. Чи кирли хакне сӑлтавсӑр пысӑклатса ямалла мар. Ку енӗпе ҫирӗп тӗрӗслев пулӗ, асӑрхаттарчӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Техникӑна илес пулсан паян тесен паян вӑл хире тухма хатӗр тесен те юрать. Трактор, сеялка, культиватор юсавлӑхӗ 90 процентпа танлашать. Кӑҫал тыр-пул мӗнпур уйсен 53 процентне йышӑнмалла. Ҫӗр улми лаптӑкӗсене вара ӳстерме палӑртнӑ. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов палӑртнӑ тӑрӑх, вӑрлӑхӗ те, ятарлӑ техники те ҫителӗклӗ. Иккӗмӗш ҫӑкӑр мӗнпур лаптӑкӑн 5 процентне йышӑнасси паллӑ. Куккурус лаптӑкӗсене вара кӑҫал чакарма сӗнеҫҫӗ. Ҫанталӑк паманран вӑл пирӗн тӑрӑхра пулса ҫитеймест. Кӗрхи культурӑсем пирки кулянмалла мар. Специалистсен шухӑшӗпе вӗсем аван хӗл каҫнӑ. Нимӗнле хӑрушлӑх та пулмалла мар. Аграри тытӑмӗнче тӑрӑшакансене вара ҫӑмӑллатнӑ кредитсем параҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов. 1906 ҫулхи пуш уйӑхӗнче Раҫҫей патшин хушӑвӗпе ҫарпа тинӗс флотне шыв айӗпе ҫӳрекен 20 карап кӗртнӗ. Ҫамрӑксене вӗрентмелли ятарлӑ шкулсем тума йышӑннӑ. Ҫавӑнтан пуҫланнӑ та шыв айӗнче хӗсметре тӑракансен кун-ҫулӗ. Халӗ ҫак уява Чӑваш Енре те анлӑ паллӑ тӑваҫҫӗ. Наци библиотекине кадетсем тата шыв айӗнчи карапсенче ҫарта пулнӑ ветерансем пухӑнчӗҫ. Вӗсем флотра тимлекенсен мӗнле пулмаллине сӑмахпа ҫеҫ мар, хӑйӗн тӗслӗхӗпе кӑтартса пама та пултараҫҫӗ. Моряк профессийӗ яваплипе ҫеҫ мар, ҫирӗп йӗркепе те палӑрать. Кирлӗ самантра хӑвӑрт та тӗрӗс йышӑну тума пӗлни ҫак пахалӑх кунта хӗсметре тӑракан кашни ҫыннӑн пулмалла. Унпа пӗрех пухура историри чи шалкӑм вӑхӑта та аса илчӗҫ. 2000 ҫулхи ҫурлан 12-мӗшӗнче Баренцево тинӗсӗнче Курск атом карапӗ ҫинче 118 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Вӗсен йышӗнче пирӗн ентеш Александр Баланов та пулнӑ. Унӑн ашшӗ-амӑшӗ те ҫак тӗлпулӑва килсе хӑйӗн ывӑлӗ ҫинчен тӗплӗнрех каласа кӑтартрӗ. В девяносто восьмом году одна из лучших. 1998 ҫулта ҫак Курск подлодка Ҫурҫӗр флотӗнче чи лайӑххи пулнӑ. Алеша икӗ ҫул мичман ӑсталӑх класӗсене ҫӳрерӗ. 96 ҫулта ӑна совет ҫарне чӗнсе илчӗҫ. Телефонсем пулман, вӑл пире час-часах ҫырусем ҫыратчӗ. Кашни кун тенӗ пекех. Унӑн тата икӗ кӗҫӗн йӑмӑкӗсем пур. Вӑл вӗсене питӗ юрататчӗ. Чӑваш Ен ҫамрӑкӗсем те час-часах хӗсметре тӑма ҫак ҫарпа тинӗс флотне суйласа илеҫҫӗ. Паян Мурманскри самолетсем лартакан Кузнецов адмирал ҫар карапӗ ҫинче 100 ытла чӑваш каччи тимлет. Вӗсен тӗслӗхӗ ҫитӗнекен ӑрӑва та ҫӗршыва шанчӑклӑн хӳтӗлеме хистет. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Галина Титарчук, Атнер Карсаков. Кирпӗчпе хӑйӑр куписем, ҫурт ҫӗклемелли ытти материал. Ҫакнашкал ӳкерчӗке республикӑри сывлӑх сыхлав учрежденийӗсен ҫывӑхӗнче час-часах курма пулать. Ку вӗсене тӗпрен юсаса ҫӗнетнипе ҫыхӑннӑ. Ҫитес вӑхӑтра Шупашкарӑн кӑнтӑр хӗвеланӑҫӗнче вырнаҫнӑ хӗрарӑмсен консультацийӗ те хӑйӗн сӑн-сӑпатне ҫӗнетӗ. Сывлӑхпа сиплев ҫурчӗ 28 ҫул каялла уҫӑлнӑ. Унтанпа ӑна пӗрре те юсаман. Ҫакна ӑшӑ тата шыв пӑрӑхӗсем, электричество тытӑмӗ кивелсе юрӑхсӑра тухни те ҫирӗплетет. Юсав ӗҫӗсем тума кунта кӑҫал ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче тытӑннӑ. Февраль уйӑхӗнче ремонт пуҫланнӑ май пациентсене иккӗмӗш поликлиника вырӑнӗнче йышӑнаҫҫӗ. Беременнӑйсемпе урӑх пациентсене йышӑнма условисем ҫавӑн пекех юлнӑ. Ремонт пӗтнӗ ҫӗре кашни тухтӑр хӑйӗн кабинетӗнче ӗҫлеме пуҫлать. Хӗрарӑмсен консультацине юсаса ҫӗнетме республика бюджетӗнчен 10 миллион тенке яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Ӗҫсем графикпе килӗшӳллӗн пыраҫҫӗ. Тӗллеве ҫӗртме уйӑхӗччен пурнӑҫламалла. Капитальный ремонт пулнӑ май электропроводка, канализаци, вентиляци, санузелсене ремонт тусан пациентсене те, тухтӑрсене те ӗҫлеме ҫӗнӗ помещенинче тата комфортнӑрах пулать. Юсав ӗҫӗсем вӗҫленнӗ хыҫҫӑн ҫуртра хушма пӳлӗмсем уҫма палӑртаҫҫӗ. Ҫапла майпа Шупашкарти Кӑнтӑр-Хӗвеланӑҫ микрорайонӗнче пурӑнакансем иккӗмӗш хутра терапевт, юрист тата социаллӑ ӗҫчен патне пырса ҫӳреме пултараҫҫӗ. Кунтах тӗрлӗ хусканусем тумалли зал та вырӑн тупӗ. Унта пепке кӗтекен хӗрарӑмсене хапӑл туса йышӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Галина Титарчук, Денис Ноздрюхин. Пуш уйӑхӗн 22-мӗшӗнче 14 сехетре Чӑваш наци вулавӑшӗнче ҫар комиссариачӗн пуҫарӑвӗпе право сехечӗ иртет. Унта пулас салтаксем тата вӗсен ашшӗ-амӑшӗ ҫарпа ҫыхӑннӑ ыйтусене пама пултарӗҫ. Аса илтеретпӗр, ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен яшсене салтака ӑсатмалли тапхӑр пуҫланать. Саккунпа килӗшӳллӗн сывлӑхран ҫирӗп 18 ҫул тултарнӑ каччӑн ҫар ретне тӑмалла. Салтак пӑттине тутанассинчен тарса ҫӳрекенсене вара Раҫҫейӗн Уголовлӑ кодексӗн 328-мӗш статйипе айӑплаҫҫӗ. Вӗренекен ҫамрӑксене ҫакна ӗнентерекен хутсене вӑхӑтра кӑтартсан хӗсметрен вӑхӑтлӑха хӑтараҫҫӗ. Яковлев вулавӗсем ҫӗнӗлле иртрӗҫ. Хальхинче чӑваш драматургӗсен хайлавӗсене артистсем вуларӗҫ. Чӑваш наци вулавӑшӗнче калем ӑстисем, артистсем, студентсем тата чӑваш литературипе кӑсӑкланакансем пуҫтарӑнчӗҫ. Чӑваш литератури аталанӑвӗ Иван Яковлевпа тата Чӗмпӗрти чӑваш шкулӗпе тачӑ ҫыхӑннӑ. Ҫак шкулта пулас педагогсем кӑна мар, чӑвашсен паллӑ поэчӗсемпе ҫыравҫисем те вӗреннӗ. Вӑл шутра Михаил Акимов, Гурий Комиссаров, Фантер, Марфа Трубина тата ыттисем те. Шӑпах вӗсен ӗҫӗсене сӳтсе яврӗҫ паян наци вулавӑшне пуҫтарӑннисем. Сухаласа час пӗтереймерӗ пулинех. Киле-ха, ҫӗрлех пулса кайман-ха. Тулта ту-у тенӗ сасӑ илтӗнет. Натюк чӳрече патне пырса пӑхать. Литература, искусство, чӗлхе, ӳнерлӗх, тӗрлӗ ӳнер сӑнӗсем. Ҫав япаласем пирки кашни кун шухӑшламалла, кашни кун мӗн те пулин тумалла, мӗн те пулин ӗҫлемелле. Ҫавӑнпа та паян эпир пӗрремӗш хут тенӗ пек чӑваш драмине е камитне, чӑваш пьесине, чӑваш драматургине ырӑ куҫпа пӑхакансене пухасшӑнччӗ. Пухрӑмӑр пулӗ, килчӗҫ, ҫынсем пулчӗҫ. Гурий Вантер чӑвашла-вырӑсла, пушкӑртла, латинла, тутарла, французла калаҫнӑ. Паллӑ ҫыравҫӑ, тӑлмачӑ, педагог, чӗлхеҫӗ авлану пьесине 1902 ҫулта ҫырса кӑларнӑ. Чӑваш драматургийӗн малтанхи утӑмӗсенчен пӗри пулса тӑрать ҫак хайлав. Ак ҫак вот шкулта вӗреннӗ чух Марфа Трубинне пӗрне питӗ лайӑх пӗлнӗ, нумай вуланӑ. Он тӗлӗнмелле чӗлхи, вӑл тӗлӗнтернӗ пирӗн ҫав ҫырма пултарнӑ. Вӑл вӑхӑтра ҫырма пултарнӑ ҫав пек тесе. Анчах та пирӗншӗн паян ак ҫӗнӗ автор Гурий Комиссаров тет, хӑҫан ҫырнӑ ӑна ку юрату ҫинчен кӗске кӑна калӑпӑр пьеса, питӗ кӗске, анчах та ҫав вӑхӑтра ҫак кӗске юрату юратуллӑ пьеса вӑл классика мелӗпе ҫырнӑ. Вӑл вӑхӑтра калӑпӑр, чӑнах та вӑл классика пирӗншӗн пулса тухать. Вӑл вӑхӑтра ҫӗнӗ ҫырма пултарни вӑл ҫак меле халӗ те драматургсем усӑ кураҫҫӗ. Трубина Марфин «Елик» текен произведени мана питӗ килӗшрӗ. Халӑх халапӗ. Унта чухӑн хӗре мӗне калаймарӑм-ха. Чухӑн хӗре ҫармӑса качча панӑ, хӑйӗн юратнӑ каччинчен уйрӑлса. Ӗнтӗ вӑл хӑйне чӑваш хӗрӗсен ячӗпе Атӑла парне туса шыва сикет. Лирикӑллӑ, драмӑллӑ героиня пулнӑ май мана ҫак Хилик сӑнарӗ ҫывӑхрах ялти пурнӑҫра мар-ха. Гурий Комиссаровӑн кунта Евген текеннин ҫывӑх мана. Унта амӑш сӑнарӗсем пур. Ак эпир тӑваттӑн майлаштарса автор ячӗпе те вулатпӑр. Сцена вӗсем кӗске произведенисем пӗтӗмпех пӗтӗмпех упранса юлайман кӗске сыпӑксем кӑна. Сирӗн хушса калама пур-и? Темех калаймӑп ӗнтӗ. Ну, революциччен те чӑваш авторӗсем произведенисем ҫырнӑ, драматурги тӑвас тенӗ, пысӑк ӗҫ тума пуҫланӑ вӗсем. Тен, вӗсен пысӑк халалӗсем юлнӑ. Ну, вот архивра упранса юлайман. Питӗ ӑслӑ ҫынсем нумай пулнӑ. Вӗсен мӗнӗсене, биографисене вулатпӑр та питӗ интереслӗ ҫынсем пулнӑ. Мӗнле. Чыслӑ авторсем. Трубина Марфи те, Гурий Комиссаров та, Михаил Акимов та. Вот вӗсен произведенийӗсене вуларӑмӑр. Пьесӑсем вуланипе ҫеҫ ҫырлахмарӗҫ пуҫтарӑннисем. Килекенсенчен кашниех хӑйӗн шухӑшне уҫса пама пултарчӗ. Тӗлпулусене вара малашне те ирттерме калаҫса татӑлчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Денис Ноздрюхин. Ҫӗнӗ юлташсемпе выляса савӑнма вӗсем яланах хавас. Шупашкарти 106-мӗш ача пахчинчи шӑпӑрлансем уйӑхсеренех ыркӑмӑллӑх уявӗсем ирттереҫҫӗ. Хальхинче вӗсем юнашар вырнаҫнӑ социаллӑ реабилитаци центрне ҫитрӗҫ. Ҫиччӗри Женя тӑрӑшсах тӑварлӑ чустаран чечек тӑвать. Кӑҫал шкула кайма хатӗрленет хӗр пӗрчи. Вулама-ҫырма вӗреннӗ, анчах алӑпа ӗҫлеме ытларах килӗшет ӑна. Юнашар тӑракан Милана ӑна чечеке тӗрӗс хума вӗрентет. Хӗрачасем паян пӗрремӗш хут тӗл пулнӑ, тӳрех пӗр чӗлхе тупма пултарнӑ. Милана тантӑшӗсемпе пӗрле ҫывӑхри 106-мӗш ача пахчинчен кунта хӑнана килнӗ. Социаллӑ центрсене эпир пӗрремӗш хут килнӗ. Ачасене питӗ килӗшет, вӗсем питӗ интереслӗ пӑхаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ачасем вӗсене питӗ интереслӗ. Ҫавӑн пек акцисем ирттерни, ман шутпа, питӗ лайӑх япала. Ӑсталӑх класӗ ирттернӗ хыҫҫӑн шӑпӑрлансем ҫӗнӗ туссене юрӑ-ташӑпа савӑнтарчӗҫ. Салтак уттиллӗ пӗчӗк кадетсем ҫӗршыва хӳтӗлеме хатӗррине пӗлтерчӗҫ. Алина Смирнован ывӑлӗ Ваня иккӗре. Хальлӗхе садике кайман. Вӑхӑта сая ярасран амӑшӗ ачине аталантарма социаллӑ реабилитаци центрне илсе килет. Вылятпӑр тата зарядка тутарттараҫҫӗ. Унтан юрлаттараҫҫӗ. Паянхи концерт пире килӗшрӗ. Ачасем пире юрласа, ташласа кӑтартрӗҫ. Тата парне пачӗҫ. Так, чечек хӑйсем тунӑ алпа хӑйпе, ой, хӑйсем алпа тунӑ чечеке парнелерӗҫ. Кун пек ыркӑмӑллӑх уявӗсене садикри шӑпӑрлансем час-часах ирттереҫҫӗ. Юнашар шкулсене те хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарма хапӑл тусах каяҫҫӗ. Ҫитес концертпа ӑсталӑх класне ачасем Ҫӗнтерӳ кунне халаллама палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Денис Ноздрюхин. Раҫҫей прокуратури этем ирӗкне хӳтӗлекен ҫамрӑксем конкурса пӗтӗмлетрӗ. Мала тухакансене кашни тӑрӑхрах палӑртнӑ. Парне Крым тӑрӑхӗнче вырнаҫнӑ Артека каймалли путевка. Мала тухакансен йышӗнче Шупашкарти 59-мӗш шкулта ӑс пухакан виҫӗ хӗр. Вӗсенчен пӗринпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Екатерина Лекарева вуннӑмӗш класра ӑс пухать. Шкулта ют чӗлхесем вӗренме кӑмӑллать, халӑхсен хутшӑнӑвне тӗпчет. Ҫак енӗпе хӗр тӗрлӗ ӑмӑртусене, конкурссене, олимпиадӑсене хутшӑнса малти вырӑнсем йышӑнать. Нумай пулмасть Катя ҫулленех Раҫҫей прокуратури ирттерекен «Ҫамрӑк право хӳтӗлевҫи» конкурсра ҫӗнтерсе килнӗ. Унта хутшӑнма вӑл общество ырлӑхӗшӗн саккуна пӑхӑнар ятлӑ эссе ҫырнӑ. Допингпа ҫыхӑннӑ саккуна улӑштарма сӗнет. Конкурс шӑпах хӗллехи Олимпиада вӑййисем иртнӗ вӑхӑтра йӗркеленнӗ. Ҫавӑнпа та ку ыйту питӗ ҫивӗч пулнӑ. Таса спортсменсене вӑйӑсенче хутшӑнма чарни, вӗсен прависене шута илменни мана питӗ пӑшӑрхантарать, тет Екатерина. Ҫак шухӑша хӗр «Артек» ача-пӑча центрӗнче малалла тишкерсе уҫӑмлатма пултарӗ. Халӗ хӗр кутамкка пуҫтарать. Ҫӗнтерӳҫӗсем валли ҫамрӑк право хӳтӗлевҫи тематикӑлла смена хатӗрленӗ. Ҫу уйӑхӗнче вара конкурсӑн иккӗмӗш тапхӑрӗ иртет. Унта 10 ҫултан пуҫласа 17 ҫулхи шкул ачисем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Мӗн-ши вӑл телей? Ҫак ыйту хуравне тӗнчери ӑсчахсемпе философсем темиҫе ӗмӗр шыраҫҫӗ. Тепӗр тесен кашни ҫын телей курма ҫуралать. Пӗри ӑна шыраса тӗнче касса ҫӳрет, тепри вара юнашарах тупать. Тӗнчери тӗрлӗ уявсен йышӗнче телей кунӗ те пур. Ӑна шӑпах паян паллӑ тӑваҫҫӗ. Шупашкарта пурӑнакансем телее мӗнре кураҫҫӗ-ши? Ҫакна пӗлме эпир ыйтӑм ирттертӗмӗр. Пӗтӗм тӗнчери телей кунӗ питех те ҫамрӑк уяв. Ӑна 2012-мӗш ҫулта йӗркелесе янӑ. Ҫак шухӑша Азире вырнаҫнӑ пысӑках та мар ҫӗршыв Бутан патшалӑхӗ сӗннипе ҫирӗплетнӗ. Савӑнӑҫпа телее кашни ҫын хӑйне пӗлнӗ пек шырать. Шыраса тупайнисене вара тӳрех уйӑрса илме пулать. Вӗсен сӑн-пичӗ йӑл кулӑпа ҫиҫет. Ман шутпа вӑл телей вӑл хӗвел, хӗвеллӗ ҫанталӑк, урамра анчах мар, килте те. Сывӑ ҫемье, сывӑ ачасем, юратнӑ ӗҫ, ман шутпа вӑл телей. Эпӗ телейлӗ. Нужно проснуться счастливым. Ирхине телейлӗ туйӑмпа вӑранмалла. Эпӗ ытти ҫынсене паян телейлӗ тӑвӑп тесе шухӑшламалла. Вара вӗсем те мана савӑк кӑмӑл-туйӑм парнелӗҫ. Енчен те ҫын ирхине вӑрансассӑнах вӑл телейлӗ ҫын. Телей ӗнтӗ вӑл сывлӑх, атте-анне, юлташсем, ачасем, мӑшӑр. Чтобы у детей было все хорошо. Ачасен йӑлтах лайӑх пултӑр, килте нимӗн те начарри ан пултӑр. Пурте хавас кӑмӑллӑ пулччӑр, ҫаксем пулсан телей те пулать. Кашни ҫыннӑн телейӗ хӑйне евӗр. Ӑсчахсен тӗпчевӗсем вара телей вӑл пурнӑҫпа тату пулни, пурӑннишӗн савӑнни тесе ҫирӗплетеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Ирина Волкова, Атнер Корсаков. Эпир те Чӑваш Ен наци телекуравӗнче вӑй хуракансем сире телей сунатпӑр, ҫакӑнпа вӗҫлетпӗр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.